Dudius a studius ebet ar vakañsoù evit lotzo. Tremen eten deus ur strollad bihan a vugale un nebet dervechioù en ur staj c'hoari va. C'hoari a reont an aval ou vle a go, skrivet gant goulc'han kervela. Istor, daouvreur kaou a lao. Mon ara da klask an ter aval vurzudus evit bare an imam pegur klambraz eo. Hag en doe Bernatra a tremeno e barz an istor se da la rede gwell a raio a roue gradlon. A blija du releiz zo beganto. Ar gwelan eo galout farsal hag fuval. Ne zeus kelen er ebet e pen ar raktrez, mekentor, ur skolagiadez an vet Eloïse. Kuitet ideus diwan e c'hwervet klas, me c'hon i doa kender el memeus tra gant ar yez. Galout a ran komz modal e skolaj e ran nemet un ur vez neus e kolan pa brezhonek. Neus plijus eo. Ar vugal eo deus goulennet da Fanny Chauffin da goursellout ar club. Irionde ar c'hoariva nege merkekaz a plas, chouas, e buez a vugale, a buez a grenardet, a kouskoude e endra lak aneo de c'hoari, Santa Duriou, Fulor, Kassoni, a enebiez, a tout, a pez ne veke bevet ar walar ganto er familhu. Losk entamik bihan ar ganaouen da vez a kleve gadan dun. Da va endro Cleo! Klifta marc'han laouel. An akturyon bionze o deus bet ar blija dur da beurli pat o c'hoari gant un an a vicher. Da na fin a labor diesa eo, fin ket dies, me renka entamik ar c'hoari, evito da gompren e main o c'hoari evit tud hag a zo sellet, ne ket evito o unan. D'André gant a viz genver da 16 eur e c'hoario ar stroladman dirag publik Festival Tolkurun.